Guys, ano na po, Alang-alang. Alang-alang, Leyte. Nakuha ko an pabo na hinuhuptan ko an akon usa nga brad, nga hi Brad Jojo. Nahupot ako han pabo kay kakadto ko ha farm. Diri ta maaram kon pira it igahatag niyan, igbibidyo ko niyan. Pira it iya igahatag ha akon nga babayi. Lalaki, sigurado ako usa ra. Papadamuhon ko adto kay para gihapon ka-income. Magkukuan kami, ano tawag ito? Magkatunga it amon sabot ito permanente. Kay huptan man. Hello guys. Adi na hi Brad Jojo. Adi na hi Brad Jojo. Nakahupot ak han kuan. Hupot ak han pabo. Abri na gud, Brad. Adi. Amo na di, duha pa la it iya ginhatag ha akon kay kuan. Baga darakpon pa kuno, darakpon. Pakisara na gud, Brad. Sunod na la liwat kuno, sunod. Pero okay na ini, kay kuan na ini, makakapadamo na ini. Ari Brad Jojo. Ari Brad Jojo. Shout out kuno kan Brad Jojo, Calcita Pedrosa. O, an mga brad dida. Chirigo man, Burublig. Pakakapadamo. Mga hayop. Hello guys. Adi na ako ha farm. Adi na an akon ginhuptan nga pabo kan Brad Jojo. Brad Jojo Calcita Pedrosa. Ako na ginpapalayaw ha kuan. May kulat ginhuhulat kan Brad Jojo liwat an gangsa. Papaptan ka pa niya an gangsa. Adi na. Brad Jojo, ginkuan ko na, ginpalayaw ko na. I hope nga magdamo ini dinhi para baga makakuan ini, irigkamay gihap kita. Amo na ini akon kuan kinabuhi pag waray trabaho. Brad Jojo, an kuan, an gangsa. Hulaton ko para maupay didi it kuan, diha farm. Hinay-hinay la, magtitikad la man nga mga hayop dinhi.